Ychydig wythnosau nôl, oedd y ferch yn sâl a rhaid i mi ffonio llinell cyngor 111 i gael cyngor be i wneud. O'n i ddim yn siŵr i fynd â hi i weld yr doctor ar frys felly, neu ar y sadra a rhywmeddyginiaeth adra. Ond ges i siarad, oedd y cynnig yna i gael siarad efo rhywun yn felly siarad Cymraeg, ges i siarad efo rhywun oedd yn siarad Cymraeg ac oedd hynny wedi teulu meddwl yn syth a gallu egluro'r symptomau a wedyn ges i'n ngynghori wedyn i fynd i Glan-Clwyd at yr GP allan o oriau a wedyn oedd y ferch eitha sal a gath i fynd i'r adran damweiniau ac argyfwng wedyn lle. Yn fanno cwrdd â rhywun yn siarad Cymraeg iaith gyntaf i ddechrau fo, oedd yn andros o braf, a wedyn nifer o'r staff yn fanna yn amlwg wedi dysgu'r iaith. Ac oedd o jyst yn tawelu meddwl, achos oedd o'n gyfnod reit ansicr i fi, a ni'n teimlo reit bryderus yna'n hun hefo'r ferch, ond oedd jyst gallu siarad Cymraeg efo rhywun ac egluro symptomau, a bod y ferch ei hun yn medru egluro symptomau drwy gyfrwng Gymraeg yn ei mamiaeth, jyst yn braf ofnadwy ac yn arbennig o dda i'n lles emosiynol ni felly. Wedyn gath y ferch i symud i'r ward y plant, a oedd y gymaint o staff o fanna yn amlwg wedi dysgu Cymraeg mwyn gallu cyfathrebu efo'r plant drwy gyfrwng Gymraeg. Ac oedd hynny mor braf. Ar ôl cyrraedd y ward, oedden nhw'n cofrestru ni ac yn gofyn sawl cwestiwn ynglyn â hanes meddygol y ferch felly. A nes i sylwi bod un o'r cwestiynau ol oedd nhw'n ofyn oedd be'r iaith gyntaf y plentyn. A wedi bod yn yr ward o blaen efo plentyn arall sydd gen i, o hwnna wahaniaeth, a hwnna'n gwestiwn pwysig i ofyn i ni fel Cymru Cymraeg felly, achos oedd cael siarad drwy'r mamiaeth efo'r staff yn andros o bwysig i ni. Lle drwy nos oedd yna un nyrs yn edrych ar yn hola ni ar ôl y ferch, ac oedd yn amlwg wedi dysgu Cymraeg, ac oedd o'n hyderus iawn yn siarad Cymraeg efo'r ferch felly. Ac oedd hynny wedi creu perthynas yn syth, oedd hi'n ymddiried yno fo, ac yn medru egluro symptomau yn glir felly. A nath i ddotio a dweud, mam yn siarad Cymraeg, ac bod hi'n teimlo'n eitha gwael, oedd hi wedi sylwi ar hynny felly, ac oedd hynny yn amlwg dyn ni wedi deimlo'n well. Un neges os ni'n hoffi roed allan i'r staff sydd wedi ymdrechu mor galed, oedd ni yn gwerthfawrogi i'w hymdrech nhw i ddysgu Cymraeg i siarad o'r plant. Os ni'n hoffi nhw i just gael yr hyder i siarad Cymraeg efo'r rhieni hefyd. Nath y nyrs oedd efo ni gyfaddau bod o ddim yn teimlo'n hyderus i siarad Cymraeg efo'r rhieni, oedd o ofn cael y termau meddygol yn anghywir sydd ddigon teg. Ond iddyn nhw beidio teimlo'n ofnus bod ni ddim yn mynd i farnu, chos mae'r rhiant sy'n gweld i blentyn yn ymateb mor gadarnhaol i rywun yn siarad Cymraeg fel yna a gweld y lles emosiynol yn mynd i ddotio hefyd a peidio barnu a just helpu nhw i siarad Cymraeg mwy. Felly dyna'r neges bwysica sydd gen i. Bore wedyn, nath na aelod arall o staff oedd wedi dysgu Cymraeg, oedd hi dwi'n meddwl yn gyfrifol am ystafell chwarae yn ysbyty Glan-Clwyd. A mae'r stafell chwarae yn fendigedig, mae yna llwyth o adnoddau yna, yn amlwg mae nhw wedi ail-beintio'r lle a mae yna gymeriadau cyw wedi cael ei peintio ar y waliau. Oedd yna gymysgedd o lyfrau Saesneg a Cymraeg o bob math o weithgareddau. Ond oedd y ferch yn ei gwely methu codi felly yn bore hwnnw. Felly nath y ddynas yma ddod â bocs o weithgareddau iddi. Oedd hi'n amlwg wedi dallt, mae mamiaeth y ferch oedd Cymraeg. A jyst i dod â chwileiriau Cymraeg iddi, DVDs Cymraeg, Sali Mali, a lluniau gymeriadau Cymraeg iddi liwio. Gallu, just y ffaith bod wedi cydnabod na Cymraeg oedd mamiaeth y ferch, felly oedd hynny'n help mawr. Ond mi oedd hi'n siarad Cymraeg hefo fi fel rhiant hefyd, oedd hynny yn andros o braf, a nes i chanmoli am hynny. Oedd yna eirfa Cymraeg ar y waliau yn ystafell chwarae, dyddiau'r wythnos, misoedd y flwyddyn. Nath y ferch sylwi ar hynny, gafodd ei straeon Cymraeg ac ati hefyd, a gafodd ei lyfr bach Cymraeg yn dod adra fo hi, oedd yn andros o garedig. Ar ôl bod yn ysbyty Glan-Clwyd ac yn ward y plant a cael yr staff yma yn gwneud ymdrech arbennig i siarad Cymraeg efo'r ferch. Oedd o'n brofiad mor bositif
A mae'r ferch wedi bod yn sôn wrth yn y taid, a'r teulu gyd, oedden nhw'n siarad Cymraeg efo fi na. Ges i hwn, ges i'r llun Sali Mali mewn liwio ag ati. Jyst y cydnabyddiaeth yn diwylliant ni hefyd ddim just yr iaith, felly mae'n mor bwysig i ni fel Cymru. Fedra mond diolch gyffredinol i bob aelod staff am y gofal gawson ni'n Ysbyty Glan Clwyd yn mhob un o'r adrannau, ond arbennig i'r rei oedd wedi gwneud ymdrech i siarad Cymraeg a dysgu'r Gymraeg yn arbennig. Mae'n mor bwysig bod y plant a bobl bregus eraill o fewn y gwasanaeth yn cael y profiad positif fel gawson ni. Helo, fe enw i di Liam ac dwi'n weithio ar y ward plant yn Ysbyty Glan Clwyd. Os dwi'n dweithio, siarad Gymraeg yn bwysig iawn, enwedig efo fy plant bach sydd yn dod i'r ward yn iaith cyntaf Gymraeg, so dwi'n trio fel hyn. Y plant sydd yn dod i'r ward yn teimlo'n sal, yn teimlo'n ofnus, ac ddim yn eisiau mynd i'r ward, eisiau mynd adref. So, byddagau bach fel, wyt ti'n teimlo'n iawn, ble mae'r boen chdi, wyt ti'n meddwl ti eisiau ffisig neu diod. Pethau bach fel hyn yn helpu plant yn teimlo'n mwy gyfforddus ac yn helpu plant yn ymddiried yn y fi